Täna on väga ilus ilm. Lähme õue joonistama. Võtame pliiatsi ja kübara. Ma võtan ühe kõvema pliiatsi. Ühe pehmema pliiatsi. Noa võtan kaasa, kustutuskummi ja teibirulli. Maastikku joonistama tulles on kõige raskem probleem, et kuidas mahutada seda kõike loodust paperile, mida te joonistada tahate. Heaks abivahendiks on käed. Kätte abil saab teha raami ja siis raami liigutades saab täpselt paika panna, kuidas joonistatavad paperile paigutada. No, kätteraamist veel parem on muidugi spetsiaalne raam, mille võib teha paperist või papist. Mina tegin siin papist ja selle abil on väga mugav otsida õiget kaadrit. No, näiteks nii. No, siin on liiga palju ühesuguseid lehti. See on nagu natuke igava võitu kaader. No, see on minu jaoks vist liiga lage. Mulle meeldiks puid joonistada. Vaatame edasi. No, need puud on, need on täitsa toredad, aga kaks tükki natuke liiga võrdse suurusega. Jah, otsime veel. Siin on ja ka päris ilus. No vaatame, mida veel näha paistab. No võt, siin on ilus kaader. Et kolm puud ja tüdrukud kiiguvad. Jah, need puud ma võtangi. Ma otsin selle raami abil täpselt ülesse õige motiivi ja siis läbi raami vaadates ma saan aru, kuhu tõmmata mäejoon, kuhu tõmmata horisondijoon ja kuidas paigutada puud paperile. Ma joonistan algul hästi õrnalt, sellepärast, et siis on kerge kustutada, kui midagi läheb valesti. Ma pean õrnalt paika puude kontuurid ja mäejoone vaatan, et kas ma olen kompositsiooniga rahul. Ja kui ma olen rahul, siis ma julgen tugevamaid jooni tõmmata. Joonistamise ajal tuleb seista paperist nii palju kaugele, et käsi ei toetaks vastu paperit, sest kui sa toetad käe vastu paperit, hõõrud oma jooned laiali ja töö muutub koledalt halliks. No näed, juhtuski see, mis tavaliselt juhtub. Ilm muutub. Tulime joonistama, oli ilus, aga nüüd hakkas vihma sadama. Paperit tuleb vihma eest kaitsta, sest kui paber saab märjaks, siis me ei saa enam kustutada. Ja sellepärast ma paningi siia vihmavarju ülesse ja panin endale ka joppe selga. Aga ma siiski lõpetan selle pildi kiirelt ära. Et nii ikka juhtub, kui tuled loodusesse maalima. Et väga pikaajalise pilte tehaksegi hoopis kodusatel ees. Et looduses tulebki arvestada, et olud muutuvad. Väga hea abivahend on pliiats. Pliiatsiga me joonistame, aga lisaks sellele saab pliiatsi abil mõõta. Et igasuguseid kumerusi ja kaldeid maksaks hinnata pliiatsi abil. Võtta pliiats täpselt sirge käega, horisontaalselt ette ja vaadata ja võrrelda kaldu olevat pinda horisontaalse pliiatsiga. Et siin ma vaatan.
Kui kaldu on see mäejoon? No, enam vähem on õieti. Ja pliiatsiga mõõdetakse ka asjade laiust, saab võrrelda kõrgusega, eks ole, laiuse ja kõrguse mõõtmine. Selleks ma võtan jällegi sirge käega pliiatsile laiuse ja siis võrdlen. Mitu laiust läheb ühte kõrgusesse? Nii saab asju täpselt paika panna. Selleks, et asju võrrelda, võib neid pliiatsiga mõõta. Ma kõigepealt võtan pliiatsi peale mõõdu selle skulptuuri ülemisest mustast peaosast. Ja kui ma olen selle pliiatsi peale võtnud, siis võrdlen, viin selle mõõdu alla ja saan aru, palju on alumine kollane osa mustast suurem. Nii, see ülemine peaosa on siis pliiatsi peale võetud ja ma vaatan, et alla mahub pead kaks korda. Väga hea. Ja samamoodi saab mõõta ka laiust, et ma võtan pliiatsi peale laiuse ja vaatan, mitu korda laius mahub kõrguse sisse. Ja siit selle laiuse ja siit saab täpselt ära mõõta. Looduses joonistamise puhul on see hästi tavaline, et ilm muutub. Et täna hakkas meil vihma sadama, aga päike ka paari tunni jooksul muudab juba päris tugevalt oma asukohta. Nii et selle mõttega, millega te alguses joonistama hakkasite tihti lugu, ilm muudab ja ei saa lõpetada. Nii et tuleb võtta vastu kiirelt otsuseid, et mis on kõige tähtsam ja mida te kindlasti tahate pildi peale jätta. Et siin... Minule tundus, et minu pildis on hetkel kõige tähtsam see puude rütm peale joonistada ja see skulptuur oli ka tore, nii et selle ma joonistasin ka peale, aga need tagaplaani, metsad ja selle tagumise aia, selle ma jätan üldse praegu kõrvale, sest et alati tuleb teha valikud. Kunagi ei suuda paberile looduse viimset lehte ja kõrt ära joonistada. Ja kui suure hulga te võtate ja kui suured hulga te ära viskate, eks see sõltub sellest konkreetsest situatsioonist. Erinevate objektide kujutamisel peaks kasutama erinevat joonegraafikat. Et tüve peal on erinev joon kui lehtede peal ja lehtede peal on natuke erinev käsitlus kui murul. Ja maastikus võib, loodusjoonistuses võib selle joonega väga vabalt mängida, et proovida väga erinevaid võtteid faktuuride edasi andmiseks. Siin on natuke puuseeni. Ma vistan need puuseenid ka peale. Ja faktuuri ka. Laps on jälle kiigu peale tagasi tulnud. Aga no, täna sai mul ilma kiiku jätta pilt. Jaoks sai see pilt valmis. Et kus keegi oma pildi lõpetab või kuna see on iga kunstniku otsustada ja kas see vaatajale meeldib või ei, see on iga vaataja vabadus. Aga mina kirjutan oma nime selle juurde alla.